이번 아시아 태평양 영화제가 12회가 되는데요. 축하드리고 그리고 많은 교민분들과 같이 참여하셔서 영화들을 즐기셨으면 좋겠습니다. 저는 오늘 오프닝 행사 때 왔는데요. 아쉽게도 한국 영화는 못 보네요. 다음 주 국회가 있어서. 건강하세요.走走。 해피월 TV와 한유문화원의 김은대입니다. 저는 뉴질랜드 아시아 태평양 영화제에서 한국 측 디렉터를 맡고 있습니다. 반갑습니다. 한국 영화 겨울 이야기 관람 오신 여러분을 진심으로 환영합니다. 재외동포청을 비롯해서 이 영화를 무료로 감상할 수 있도록 많은 후원을 해주신 여러분께 감사의 말씀을 드립니다. I'd like to tell you some story of the movie Winter Story and the director Shin Sang-ok. The movie Winter Story is director Shin Sang-ok's posthumous work, which was promised to be submitted to the 2006 Cannes Film Festival. The movie Winter Story's original novel was Kokotsu no Hito. I know it means strange people, which was published in 1972 by Japanese best-selling female writer Sawako Ariyoshi. Is that correct? Yep. Okay. The story of the movie is regarding an old man who suffered from dementia while being distracted by the shock of his wife's death. The board of New Zealand Asia Pacific Film Festival decided to award a certificate to the director Shin Sang-ok, who is a legendary filmmaker of Korea. Mr. Bo Lee will deliver the certificate to me, not for me, to me, and I'll bring it to Korea at the end of this month and pass it to Mr. Shin's son. 2024 New Zealand Asia Pacific Film Festival Awards Certificate for Filmmaking Lifetime Achievement present to Mr. Shin Sang-ok for his accomplishments in filmmaking and participation in the New Zealand Asia Pacific Film Festival with Winter Story. Thank you very much. I'll pass it to him. Okay, great. Thank you. Thank you. And Mr. Shin will be very happy there. Okay. 아버님 그걸 마시면 어떻게 더럽게요? 아버지 정신 차리세요. 왜 때려요? 아버지 딸 순이에요. 내 딸은 당신처럼 나이 먹지 않았어요. 누누누자, 이거 내 거야.
하나만 더 주세요. 안 돼요, 아버님. 많이 드셨어요. 배탈 나세요. 이제 그만 드세요. 네? 엄마! 엄마! 아니, 아버님. 도둑놈이 들었어. 어서 경찰 불러. 경찰 부르라니까. 애미야, 저기서 누가 날 보고 있어. 아, 무슨 도둑이 들었다 그러세요? 저기 서 있잖아 저기. 저건 테레비예요. 애미야, 애미야, 네, 네. 애미야, 애미가 없어졌어. 애미야, 애미야. 엉덩이가 시원해요. 아버님. 아버지 어디 가세요? 아버지.